hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng myu sha ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na lamang hta gaw, hkali ana hte lanam ta aten byin law chye ai, tui lun tuk kwi ngu ai, sai hpyau mahkalawng ana kaw na makawp maga la ga ngu tsun shadum ya mayu ai. Tsawra ai shiga madat ni, ndai lanam ta aten gaw machyi makaw ana ahkya byin law chye ai aten rai nga ai hte maren, ya aten hta hkali ana hte tui lun tuk kwi ngu ai sai hpyau mahkalawng ana byin law nga ai majaw, dai ana ahkya ni a hpyen kaw na makawp maga la na matu ahkyak nga ai. Dai machyi makaw ana ni gaw atsawm rai tang du ai hku, si si hkam la ai lam n galaw rai yang, asak si sum ai du hkra byin chye ai ana rai nga ai. Anhte yawng chye ga ai hte maren, tui lun tuk kwi ngu ai sai hpyau mahkalawng ana gaw aten hpang hkrat mat ai rai yang, asak si sum na tsang shara nga ai ana rai nga ai. Dai hte maren, hkali ana mung machyi shalai kau n mai ai hta lawm nga ai re. Ya dai ni na aten hta, kalang mi bai byin law wa ai hpe mung mu chye lu nga ga ai. Hkali kanu bawnu de shang ai rai yang, si shamai la na yak ai hte, hkali ana majaw asak si sum ra ai lam ni byin wa chye nga ai. Hpa majaw asak si sum wa chye kun? Hkali ana hte tuk kwi ana gaw, jighkrawng kawa ai kaw na byin wa ai kap ra ana zinli rai nga ai. Hkali ana byin shangun ai jighkrawng hpan gaw, shana maga de kawa chye ai jighkrawng ni kaw na byin wa chye re nga nna tsun da nga ai. Hkali ana sawng ai hku byin hkrum ai rai yang, bawnu de hkra machyi hten za wa lu hte, asak si sum ai du hkra byin wa chye nga ai. Dai hte maren, lanam ta hta madung byin law chye ai tuk kwi mahkalawng ana mung, jighkrawng kawa ai kaw na byin wa ai kap ra ana zinli langai rai nga ai. Tuk kwi ana byin shangun ai jighkrawng hpan gaw, shani aten kawa ai jighkrawng ni kaw na byin wa re lam chye lu ai. Tuk kwi ana byin hkrum jang, sai bra ana hte sinbum ana ni byin wa chye. Ana kumla ni, hkali ana kumla ni hpe shawng tsun ga nga yang, kashung gari ai hte hpawn, hkum kahtet machyi ai, salat katsi pru ai, baw makrat machyi ai, n-gun lasa shan ni machyi ai, sai n-gun yawm ai, myi man hpraw hpraw sit sit re ai, nsam byin wa ai. Sai hpyau mahkalawng ana kumla ni, akajawng sha hkum kahtet machyi byin ai hte, lahkawng ya hta lai nna hkum kahtet machyi byin wa ai. Myi npu kaw chyang ai nsam byin wa ai. Shan hpyi ntsa hkan, ahkyeng hkyeng rai, tu kahpraw ai nsam ni pru wa ai. Ladi sai pru ai, wa sai pru ai kumla ni mung byin chye hte, madawn ai, kan, lai dinghkrai rai machyi ai ana kumla ni byin wa jang, sai hpyau mahkalawng ana kumla ni rai nga majaw, lawan ai hku si si hkam la na ra ga ai. Ma hkum kanu ni hte ma kaji ni, asak kaba sai ni, grau nna sadi ra nga ai. Makawp maga mai ai lam, ndai machyi ana ni tinang kaw n kap wa hkra, gara hku sadi ra na ga ai kun nga yang, tau nau sadi makawp maga la lam mai ni nga nga ai. Nambat langai, jighkrawng n kawa hkra sadi la ga. Yup ai ten, sut atsawm kang nna yup ga. Grau nna ma kaji ni hpe sadi ya ga. Shani yup ai ten hta rai tim, sut grang ya n lagawn ga. Shing n rai, jighkrawng n kawa na shara kaw shayup da ga. Labu galu, palawng ta galu hpu nna makawp maga la ga. Labu palawng n magap lawm ai lagaw lata ni hkan, shan hta mai chya ai hpan, jighkrawng tsi jai lang nna chya da ga. Jighkrawng shangai mayat mai ai shara ni hpe jasan jaseng kau na, nta makau hkan nga ai, n kaja hten mat sai, hka yam bu, hka pung dingsa, hka lawng, mawdaw shaprai dingsa, plastic makawp dingsa ni hpe jasan jaseng kabai kau ga. Nampan di ni hta rawng ai hka, dusat rem ai hka lawng hkan na hka ni hpe bat shagu galai ya nga ga. Dum nta makau grup yin san seng lam hpe mung galaw ga. Namsumum ni hpe hkyen jasan kau na, tsing htat ai rai yang, tsingbaw jasan jaseng lam galaw ya na ra ai. Lanam ta hta e nta makau grup yin hta maza mahkawng shayet da ai lam n mai galaw ai. Dum nta kata makawp maga ra na lam. Mai byin ai rai yang, hkawat chyinghka ni hpe jighkrawng n shang na matu, jighkrawng shingdang lu ai hpri chyaran ni shakap da ya ga. Hka di bu, hka pung, hka yam ni hpe magap atsawm rai magap da ga. Makawp maga si. Hkali byin law chye ai shara hkan nga ai mung shawa masha ni gaw, hkali makawp maga si hpe si du ni a matsun hte maren tau jau nna, si lu si sha galaw da mai ai. Dai hte maren, tuk tukwi mahklawng ana n byin hkra mung, tau nau makawp maga si prup da mai nga ai. Machyi makaw hkrum wa yang hkyak hkyak galaw mai ai lam, ni nawn ai hkamja dap, shing n rai, si rung si gawk de, lawan ladan rai sa ra ai. Hkali hte sai hpyau mahklawng ana rai n rai, jep la na ra ai. Nambat lahkawng, dum nta kaw si lajang ai lam hku nna gaw, hka hpundum law law lu ya na ra ai hte, dat sa ngu ai jum dat ntsin jaw lu mai ai. Hkali ana hpe kungkyang ai si du ni hte n re sha, tinang chyoi chye ladat hte si taw ai lam n mai galaw ai. Hpang jahtum ahkyak ai lam hpe bai tsun shadum mayu ai hta, machyi makaw byin let, akajawng sha malap wa ai rai yang, seng ang ai, ni htep ai si rung si gawk de, lawan woi sa na ra ai. Ya ndai lanam ta aten gaw, machyi makaw hpan hkum hte, nbung laru hpyen ni hpe mung, hkrit tsang maja ra ai ten re majaw, masha yawng hkam kaja lam hpe grai sadi let nga ra ga ai ngu, tsun shadum ya dat lu ga ai. Yawng machyi makaw ana ahkya hte hkrit tsang hpa lam ni kawn lawt lu nna, ngwipyaw hkam kaja ai hte, sakrung hkawm sa lu mu ga law.